Sakantikon rimchaksoenga ia channel-ona, ian bilongjokmo, ian da·ororo me·chikrang an·tangtangko pale cha·enggiparang bilongen bang·engaha. Uan pale cha·enggipa me·chik sakgniko rim·na gita man·aha. Ua me·chikko sing·chantianiko dakon ua me·chik aganenga. Uan Assam Nagaon-oni ong·achimna, uan gipin jatrang ong·a. Ia video social media-o bilongen viral ong·a. Uni gimin na·simangna ia video-ko mesotaniko dakenga. Jedakode ian namgija kamko ka·enggipa me·chikrang, niksogiparang donggenchimode, simsakchina ba dakgipa kamrangko ka·padachina, indake ka·giparangko rim·a man·ode, an·tangtangna kraa cha·ani ong·a. Ian social media-o bilongen viral ong·a. Uni gimin na·simangna ia video-ko mesotaniko dakenga. Aro gitalgipa mande channel-ko like aro subscribe ka·e donangbo, jedakode dingtang dingtang video-rangko na·simang niksona gita man·gen. Ian bade biapo rim·achim, ia biapkode uno aganja. Ian me·chikde Nagaon-oni ong·ana. Ia uamangko sing·chantigipa kattarangko na·simang knae niangpachina sakantikon mol·molaniko dakatenga. আচ্ছা, আচ্ছা। কোন মানষে লাইন করি দিছে, এইটা মানুষ কইতা লাগবো। আমার কিছু না। তোমার কিছু নাই। আমার বেলেগে দিছে, বুঝছো? এই বেড়াগু সৈফুদ্দি গাড়ি ভাড়া করে আনে, বেড়াগু বহুত আনে। আমরা তো জানি না, আমরা নতুন আইছি। বুঝছো নি? আমি আর আইছি না। সৈফুদ্দিন আর কে? সৈফুদ্দিন আর বেড়াগু। আরেকগু বেটা এগু। এই যে বেড়া আনছে, এই বেড়াগু। আচ্ছা, আচ্ছা। গাল কাটা যে বেড়াগু। গাল কাটা বেটা এগু না? তারা গাড়ি ভাড়া করে একবার আনে, একবার দিয়ে আয় বলে। তোমরা বাড়ি কই? আমরা বাড়ি নগাঁও। নগাঁও। আর সৈফুদ্দিন আনছে গাড়ি দিয়া না? হ্যাঁ, সৈফুদ্দিন আনছে। আর এই গাল কাটা বেটাটা? হ্যাঁ। আচ্ছা, ঠিক আছে। আমরা তো কোথায় কি তার লাগে মারো? আমরা জানি না, চিনি না। মুখ দেখাও, ছাড়ি দিমু। মুখ দেখাও, ছাড়ি দিমু।